Kuri uyu wa kabiri hatanguye inama rukokoma y'igisata kiraba ivy'ingenzi. Iyo nama ikaba yari iyo guhanahana ivyiyumviro kugira ngo igisata c'ingenzi giterere bimwe biboneka kugira ngo Uburundi buzobe ari igihugu cifashe mu mwaka w'2040, kikaba igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060. Uwurongoye igisata c'abikorera utwabo, Olivier Suguru, yerekanye ingorane nyamukuru zihanze igisata ca ba mukerarugendo. Zimwe muri izo ngo ni ibibanza vy'iratiro bidatunganijwe neza, ubukene bw'amashure yigisha ivya ba mukerarugendo n'ibindi. Umushikiranganji mu vyo ajejwe harimwo igisata ca ba mukerarugendo, Marie Chantal Nijimbere, mw'ijambo yashikirije yagize ati: "Uburundi bukikujwe n'ibibanza vyinshi vy'iratiro kandi vyiza." Yasavye abari muri iyo nama gushira inguvu hamwe kugira ngo bavyaze umusaruro ivyiza biri muri ico gisata. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, ari nawe yuguruye iyo nama, nawe yahamagariye indongozi n'abenegihugu muri rusangi gukunda igihugu hamwe no kwitaho isuku, kuko isuku ari ikintu nyamukuru kugira ngo ingenzi zihurumbire Uburundi. Icya mbere, banza ukunde igihugu kugira ngo ntukirye. Numéro 1, kunda igihugu kugira ntukirye. Utagikunze uzokirya, wirye wimare. Ntushobora kuzokubura iki gisagara cya Bujumbura utagikunda. Murazoraba, hariho umugabo akuburira ku irembo ngo hasi iwacu mu rupangu, ugasanga hari akaka ku irembo: si wacu, ni mu mahanga, reka nshireho imyanda yose kugira abantu bahagaye, bagaye ico gihugu yuko ari igihugu. None isuku risaba ubutunzi gantuze? Twumvikane, maire de la ville, isuku risaba kubura umutunzi cyangwa umworo? Twumvikane, gukubura bisaba umutahe wangahe? Muciye mumaramara, mwabona mwambaye, mwameshe mwese izera, aho mwaciye mu myanda. None muciye mumaramara yo ngo twaneganega aho twaneguwe bwa bundi. Oya, mbwira, kugira ngo ugire isuku bisaba kuri igihugu giteye imbere. Tugende hajya muri centre ville ubunyene, hajya imbere ya Idéal, bajya abantu barabuze umukubuzo. Ugugwa ngahe gantuzeho? Ugugwa ngahe? Je ndawugure, ndawubashire, je ngure imikubuzo ndayibashire, hanyuma baca bataha kwakubura. None urazi ugiye kuramutsa umuntu ugasanga hari umwanda, wosubirayo hava kwanduza indwara z'umwanda? Ko mwikubuye mwebwe mukanga gukubura aho muhonyora, mugaca mushaka ko abanyamahanga baza. Bazahe mu mwanda? Mbwira, uwo munyamahanga azoza ahantu kuburira mu nzira camwe, udashobora gusibura umuserege uri imbere yawe. Turabuze amahera, ugaca ugenda guhembwa, wirya, ukirya kw'inyama. Ayo mahera uwo munyamahanga yarazanye ntiwari kuyarya, mugabo wamwankiye kwaza, ugaca uvuga ngo nyongera umushahara. Siko none mumeze? Nyongera umushahara, mugabo wase ko amahera ava inyuma. None wumva atari ukubaga kuri ya nyama yawe? Ni umusoso munini, manyurira umusoso munini ku nyama yanje, niko muba muvuze. Uvuze ngo nyongera umushahara ataco wakoze, ngo iyo nyama iva inyuma yawe, ni ukuvuga uvuze uti nkatira urusoso runini kuri jewe nyene. None nimwamara iyo misoso muzoja tangura rero. Nimwaba mushaka ba mukerarugendo, ntihagire ahantu na hamwe subira kubona umwanda muri iki gisagara ca Bujumbura. Maire de la ville hano namubwiye, maire de la ville, jewe umunsi umwe muzobona naje kwikuburira hajya imbere ya Idéal. Murabona je ndiko ndikuburira ndumwe, sinzobwira umuntu n'umwe, kandi ntuzuze kundaba, ntuzuze, kuko bitarakunaniye. Reka ndavyikorere. Maire de la ville natevye ndamubwira: basi genda wewe uhakubure, uwo muntu nyeneho uca umurihisha amande, arihe uwo mukozi yahakubuye. Ntavyo arakora, nzoza ndavyikorere, kandi ndazi ko uwo muntu azoca mpemba. Sukura ico gihugu ca gikunde, kuko hagiye igituma mudatera amashurwe ni ukubera mucanka, kuko ico ukunda uragishariza. We kubera wikunda, ntiwama wambaye agahuzu keza k'utubara twiza, kubera wikunda ukishariza. None kubera iki igihugu cawe utagishariza? Kubera iki mudatera amashurwe? Kubera iki? Kubera iki mudatera amashurwe kw'irembo? Ni ukuvyerekana ko ari ikimenyetso kuko mudakunda igihugu, kuko muba mugishariza, muba mugikunda. Inama idasanzwe yo kurabira hamwe ukuntu igisata c'ingenzi coterera kugira ngo Uburundi bushike kw'ihangiro ikaba izomara imisi 2.